Suriyapeyyālavaggo Kalyāṇamittasuttam. Sāvatthī nidānaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ anurugghaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittatā. Kalyāṇamittasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Paṭhamaṃ sīlasampadādisuttapañcakaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ anurugghaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ sīlasampadā. Sīlasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammā-ājīvaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Dutiyaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbangamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbangamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ chandasampada. Chandasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Tatiyaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ atthasampada. Atthasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu atthasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti vivekanissittaṃ virāganissittaṃ nirodhanissittaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu attasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti catutthaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimmitaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimmitaṃ, yadidaṃ diṭṭhisampadā. Diṭṭhisampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti vivekanissitaṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti pañcamaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimitaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimitaṃ, yadidaṃ appamādasampadā. Appamādasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhunā paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti chaṭṭhaṃ. Yonisomanasikārasampadāsuttaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbangamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbangamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ yonisomanasikārasampadā. Yonisomanasikārasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparinamiṃ. bhāvābhinandasmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu yoniso manasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Sattamaṃ. Kalyāṇamittasuttam. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittatā. Kalyāṇamittasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyo aṭṭhaṅgiko maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Paṭhamaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ sīlasampada. Sīlasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsati bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Dutiyaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbhaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbhaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ chandasampada. Chandasampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Tatiyaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ attasampada. Attasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu atthasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Catutthaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ etaṃ pubbanimittaṃ yadidaṃ aruṇuggaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ etaṃ pubbanimittaṃ yadidaṃ diṭṭhisampadā. Diṭṭhisampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Pañcamaṃ. Suriyassa bhikkhave udayato etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ aruṇuṅgaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhuno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa uppādāya etaṃ pubbaṅgamaṃ, etaṃ pubbanimittaṃ, yadidaṃ appamādasampada. Appamādasampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti chaṭṭhaṃ. Yonisomanasikārasampadāsuttaṃ. Yadidaṃ yonisomanasikārasampada, yonisomanasikārasampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti sattamaṃ. Sūriyapeyyālavaggo chaṭṭho. Tassudānaṃ kalyāṇamittaṃ sīlañca chando ca atthasampadā diṭṭhi ca appamādo ca yoniso bhavati sattamaṃ.